Aattaaq uumasuuvoq, Atlantikup avannaani immami nilleqisumi uumanissamut naleqqulluartoq. Ukiut tamaasa februar-marts puisit taakku kusanartut amerlaqalutik Labradorip sineriaani Sankt Lawrencillu kangerliumarnani katersuuttarput. Erniorfik tamanna aattaat erniorfigisartagaannit pingasunit annerpaajuvoq. Allat aattaat Jan Mayenip eqqaani Ruslandillu avannaani ernisarput. Sikut eqiterussimapput isseqaarlu. Arnavissat ilumittut sikunut qallorsimapput erniniarlutik. Ernisut inunnit takukkulaneqanngillat, aatsaarpiarlu taamanna filmiliortoqarpoq. Arnaata piaqqami tikka naareerunniuk attaveqatigiinnerat pilersarpoq. Sivisussuseqartoq ulluni qulini milunnerata nalaani. Aattaat ukiumut ataasiarlutik ernisarput. Arnavissallu piaqqatik kisiisa milutsittarpaat. Piaaraq talerpilleq allamut piaraavoq. Qaninniarpallaarnera iluarinanngilaq qunusaatsiarneqarporlu. Arnavissap niaqqi massitippaa qumarlunilu qununarsaarniarluni. Ilumiup imaata piaaraq sungarpaluttumik qalipaateqalersippaa ullut pingasut ingerlaneranni qaqortittussaq. Piaaraq ernioqqaaq taama issitsigisumik sungiussiaartariaqarpoq. Annilaarnartoq siullerpivoq nillaallariataarmat. Piarammi ilumiuunerminiit erniuguni 50 graadinik nillernerusumut pisarpoq. Aataavaaq puisitulli inersimasutut orsoqanngilaq oqarsaataasinnaasumik. Orsuusaqarporli sungarpaluttumik ingerlaannaq kissatsittartumik. Taama piaaraq kissassimasinnaavoq orsoq pisariaqartitani pigilersorlugu kimittuumik immuttorluarnermigut. Piaaraq erniunermini 9 kilo missaanut oqimaassuseqartoq ullut qulit miloreernermini 35-nik oqimaassuseqalersinnaavoq. Piaaraq taama sukkatigisumik allisinnaammat sungiussipallassinnaanermut tamanna ilaavoq. Upernaakkut tikuilernerani piaqqat orsunereerlutik nammineersinnaalertariaqarput. Aattaaq inersimasoq 2 meteringajattut takitigilersinnaasoq qernertumik milaqarpoq danskisut sortsimit ateqaatigisaminik. Piaaraq milutsitaalluni oqimaallisarpoq arnaali oqiliartortarluni. Puisip immua nersussuup immuanit quleriaammik puallarnarneruvoq. Piaaraq ullut qulit missaanni utoqqaassuseqaleruni milukkunnaassaaq. Erniorfik maanisut ittoq pissusissamisoorpoq aattaanik misissuiffigissallugu. Ukiut 15 sinnerlugit ilisimatut Canadamiut Torontomi Guelph Universitetimeersut maani misissuisarput ilaanni isseqisumi. Issikkaluarpalluunniit suut tamaasa allattortariaqarput. Puisit ataasiakkaat sunersut, piaaraq arnaalu qanoq ataqatigiinnersut, ataqatigiinnerlu tamanna suup kivitissinnaaneraa. Qanillutik puisit tipimikkut ilisarisarput. Ungasillutilli nipimikkut. Genkender de hinanden på lyden? Ilisimatuut puisimut kissarnersiuteqarput, taassuminnga misissortarpaat kiak qanoq atortarneraat. Misissuutip takutittarpaa kiak puisip suatigut aniasarnersoq. Puisip meqqui pitarlugit seqineq qinngorsimasarpoq taamalu kiatsisittarlugu. Qerinaraluarpalluunniit piaraq kiassuseqaannartarpoq. Orsuaq kiassuseqartitsivoq, kialli isaasigut uniisigullu aniasarpoq. Kisianni taleqquni ilummut sammisikkuniuk kiak aniasoq 40 procentimik milisissisinnaavaa. Taleqquni siaarlugit puisi nillasaartarpoq. Taleruini kukiit nukittuut iluaqutaapput siumut ingerlaniartillugu. Aatsaat akunnerup to tredjedelia immamiittarpoq, tassanilu seqquni atorluartarlugit. Imatut ingerlatilluni nerisassat imaluunniit akeqqani immap iluaneersut takuminarnerutippai. Arnaviaq piaralik nerisaqanngingajattarpoq. Immamiisinnaavoq piaqqanili ingalassanagu. Piaqqat ernioreernermini inalugarnaq sivisujaamik attatarisarpaa. Aatsaat 30-nik ukioqalersinnaasarput. Arnavissat amerlanerit sisamanik ukioqaleraangamik kinguaassiuutitik atorsinnaalersarpaat angutivissalli kingusinnerulaartukkut. Imminnut qaneqalutik erniortarput, arnavissallu piaqqani allanut ersernissuarisarpaa. Una arnaviaq qaniniarpallaaq ungavartinneqarpoq. Unali pinnguarnerunngilaq, piaqqattaaq paaniissinnaapput. Arnavissap inuit qanippallaarnerat ernummatigiguniuk, taava piaqqani ingalatsertinniartarpaa. Milutsinniartuusaarlugu qanillisorlu ungavaameqqittarluni. Ungasissusia naammagilersorlugu. Indtil afstanden synes sikker nok. Sikumi maani puisi akeraveqanngilaq. Aarluit immami kisiat saassussisarput. Maanilu Sankt Lorenz kangerliumanersuani nanoqanngilaq. Upernaalli tamaasa inuit takkussuuttarput iluanaarniutigalugulu piniarneq aallartittarluni. Ukiut tamaasa puisinniartarneq 1900-kkut aallartilernerannili ileqquulersimavoq. Piniarneq ajornaallisimaqaaq angallatinik nutaalianik atortoqarluni, qunumiguulinnik umiarsuarnillu qajannaatsunik. Piniarnerlu ukiuni kingullerni malinnaaffigineqaleriartorpoq. 1960-ikkunni puisit ikiliartulermata killilersuineqalerpoq, ullut piniarfissat pisassallu aalajangerlugit. Aatsaani piniarnerup malitsigisai ilisimattuut misissugaraat. Aatsaat 2 millionit pallisimammatigit Canadap eqqaaniittut nungunnissaat aarlerinnaatilittut oqaatigisariaqanngilaq. Ukiulli tamaasa aataavaqqat 150.000-it pisarineqartarmata malittariuartariaqarput. Uumasut najugaqarfii tamakkerlugit inuup tikittagarai alapernaaserneq iluanaarniarnerluunniit tunngavigalugu. Inuullu noqqaajuarnera pissutigalugu uumasut nungutitaaqajaasut nakkutigisariaqarput. Piaqqisarfinniittut kisiisa pinnagit Issittumiilli ilinniarniartarfinniittut aamma ilanngullugit. Canadami Guelph Universitetimit Naalakkersuisuniillu ukiut tamaasa Issittormiut tikeraarneqartarput. Tassani misissorneqartarpoq aasaatillugu aatsaat sumi neriniartarnersut paasiniarlugu. Johnsonimi Ellesmerep eqqaani aasaanerani inuit tassa naggueqatigut puisinnialersarput taamalu piniarneq inuit pisariaqartitaasa ilagaat. Aatsaat tamaat inuit atortarpaat neqaa inuussutissaalluarpoq amerniarnerlu piniartut isertitaqaatiginerpaasarlugu. Inuit Canadamiut kalaallillu ukiut tamaasa aatsaat 15.000-it pisarisarpaat, tamakkiisumilli pisarineqartartut taakku ilaannamininnguaraat. Maani aamma ussuit pisarineqartarput amii atugassaalluaramik, aamma anuliarineqartarput alissiarineqartarlutillu. Kiisalu aaffanniartarput. Hvalrossen jages også. Issittartumi aasaq naappoq septembarimilu sikunialersarluni. Taamaaligaangat aatsaat kujamukaalersarput erniorfigisartagartik ornillugit. Taamaaliortariaqarput issitsillugu allutik qeriuaannartarmata, imaq sikorasaartoq najoruminarnerutikkamikku. De må søge til steder med spredt is. Ilisimattuut misissugaassi ilagaat qanoq aqqarsimasarnersut malugisaqartarnersullu. Maani Saint Lawrence kangerliumarnani puisit aqqarsimasut nipaat porninut immiuttarpaat laboratoriani misissugassanngorlugit. Aatsaat immap iluani attaveqatigiittarput naak akisuatitsinermut malugissuteqaraluartut suli paasineqanngilaq qanoq atortarneraat. Tusaasinnaanerat immap iluanut naleqquppoq. Uagut tusaasinnaanitsinnit quleriaammik ungasinnerusoq tusaaffigisinnaavaat. Tappissusiat qorsummut tungujortumut naleqqussarluagaavoq. Qitsuttulli ililluni taartumik takunnissinnaallunissaaq. Puisit aqqarnissamut immikkut piukkunnarluarput. Annertoqisumik aaqarput taamaalillutik ilti annertoqisoq tigummisinnaallugu. Aak ingerlaartillugu qarasaq puaallu iltimik pilersorneqarput. Naleqqussuseq alla tassa nukiit sulisinnaammata sivisujaamik iltimik peqanngikkaluarlutik. Puisip aqqarsimatilluni puai imaqarneq ajorput, sorlui milinngasarput uummataalu tillernikinnerusarluni. Taava naleqqussagaasumik aava kaavilersarpoq taamaalillunilu puisi minutsini 20-ni aqqarsimasinnaalluni. I 20 minutter eller mere. Misissuinerit pingaarutaat allat tassa qanoq amerlatiginersut nalilerniassallugit. Naliliinissaq pisariaqarpoq aatsaat pisarineqarsinnaasut sinnerlugit pisarineqaqqunagit. Kisitsinermi periaatit ilaagaat ernisarfiit silaannarmiit assilisat misissuataarlugit. Pingaartumik soqutigineqarput arnavissat piaqqallu amerlassusaat. Ajornartorsiutaavoq piaqqat qaqornerat inersimasut naniuminarput taartuugamik. Taamatut periaaseqarluni piaqqat amerlassusiat missingersuunneqaannarsinnaavoq. Taamanna missingersuineq eqqorluaannarneq ajorpoq, angutivissat erniorfinniisinnaasarmata arnavissallu ilaat immamiisinnaallutik. Kiisalu aamma arnaviaqarluni piagaqanngitsunik. Qujanartumilli Guelph Universitetiani atortorissaarummik nassaartoqarpoq silaannarmiit kisitsinermut atortumik. Taamalu eqqornerusumik kisitsisoqarsinnaalerluni. Aatsaat meqqui allaallu piaqqat meqqui qaqortut filmimut ultravioletimik malussarilluinnartumut qernertutut pigiliunneqartarput. Silaannarmiit kisitat eqqortumik ingerlanniarlugit qalippaat atorneqartarpoq. Annertussuseq aalajangersimasoq killilerneqartarpoq qulaanngaanniit assilisassaq, taamaalereerpallu sikumi naatsorsueqqinneqartarluni. Angallatit nutaaliat atoraluarlugit ilaannikkut ilisimatuut piffissakilliorlutik sulisariaqartarput. Paasissutissat sapinngisamik annertunerpaat katersortariaqarpaat sikuilersinnagu. Sikuilerpammi kisitsineq ajornarnerulissammat. Ullut tamaasa qimaalliartornerat malittaraat. Una piaraq assersuunneqarsinnaavoq inersimasup aqqarsimatilluni anersaartarnerata uummataatalu itsillernerata annertussusianut. Piaraq toqusuussaarpoq inunnit suliarineqarnermini. Piaqqat assigiinngitsunik qalipaasersorlugit ataasiakkaarlugit misissuinermi paasineqartarput. Qalippaat piaqqamiittoq arnaata soqutigineq ajorpaa, piaqqallu kiassusianut akornutaagani. Inuit Canadami aalisarnermik misissuisoqarfimmeersut nalunaaqutsersuisarput. Ukiut tamaasa puisit angallavigisartagaat paasisaqarfiginerujumallugit. Nalunaaqutsiussat paasissutissanik ilallit, soorlu puisi sumi qangalu pisarineqarsimanersoq, pingaaruteqarput angallaviinik qanorlu amerlatiginerannik paasisaqarfigissallugit. Avannamukaarnissaq qanillilerpoq, inersimasullu siulliullutik erniorfiit qimattussaavaat. Sumi tamani sikusimatillugu aatsaat aalajangersimasumik alloqartarput. Ilaannikkut puisit arlariit allu ataaseq atugarisarpaat, taamalu sikuersimatittarlugu. Aatsaat piaqqallu upernaakkut saggaalersarput, tassa meqqui katalersarput. Piaqqat erniuffimminni meqqutik qaqortut katattarpaat. Inersimasutut meqqutik suli pigilersimannginnamikku kilattutut isikkoqarput. Kommer ungerne til at se skurvede ud. Taamaalinerani aattaarpassuit qimagutereersimasarput. Piaqqallu nutaarluinnarmik misigisaqalissapput. Milukkunnaarsimapput namminnerli piniarumanngillat allatut sapilivissinnatik. Taamaannerani orsoq milunnermik nalaani katersorsimasartik inuussutigisarpaat. Maanna sikumi susoqarpiarunnaarpoq, piaqqat saggaanermik nalaanni imaanut pineq ajorput, seqinertiinnartarlutilli. Saggaajunnaaraangata puisi allattuumik blåside taaneqartarpoq. Piaqqat milukkunnaartullu inersimasut nuliartarput, taavalu avannamukaallutik saggaaffissaminnut. Tassaniittarput sapaatip akunneri marluk, upernalernerani arnavissat piaqqiffissaminnukaasarput, tassanilu kinguaat tulliit erniarisarlugit. Piaraq imagut piarpallaaruni ingerlalluarsinnaanngilaq, meqquni takisuut pissutigalugit. Aatsaat amerlanerpaat aasaq siulleq Canadap avannaanut Issittumukarneq ajorput. Kalaallit Nunaatali kitaani kiannerusumik peqquit kinguppangasut aalisakkallu inuussutigisarlugit. Aatsaat ataatsimoortorsuullutik erniortarmata iluanaarniutigalugu piniartunik ikilipallatsinneqarsinnaapput. Nanineq ajornanngivipput sivikitsumillu piararpassuit pisarineqarsinnaallutik. Pingaaruteqarluinnarpoq immikkoortissinnaassallugit piniartartut. Umiarsuit piaqqat amiit kisiisa piumagaat inuillu piniartarnerat. Taakku puisit tamatta atortarpaat. Puisit inersimasut kisiisa inuit pisarisarpaat puisaaqqalli pinngisaannarlugit. Puisaaqqat qaqortumik meqqullit inoqarfinniinneq ajorput. Aatsaannut ajoqutaasinnaasut amerlalluinnarput. Ukiut tamaasa iluanaarniutigalugu puisinniartartut pisassaat eqqorluinnartumik nalilerneqartarput puisit ikiliartuleqqunagit. Puisit aalisartullu akimorniupput aalisakkanik atuinermut. Aalisarneq annertusitillugu puisit inuussutissakillisarput. Pissutsit taamaattut nakkutigilluartariaqarput. Pilersaarutigineqarmat kassi imerpalasoq uuliamik assartuussuarnik Canadap Issittortaaniit kujamukaanneqartarnissaa, tassa aatsaat erniorfiisigut, imaannaanngitsumik nassataqarsinnaavoq. Annilaangatissaavoq aatsaat attaveqatigiittarnerat assartuussuarnit ajoquserneqarsinnaanera, aataavaarpassuillu piarpallaamik arnaminniit qimagutinneqarsinnaallutik. Tamakku ukiut millionilippassuit tamaani uumanissamut sungiussiartuaarsimapput. Inuit taakkulu pissutigalugit uumaannarnissaat qulakkeertariaqarput.